Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV. Etia Kiphire te thakia Hopon Kyo Memorial Hall pra Friday morning te Nagaland Village and Tribal Council Act 1978 aru Village Development Board Model Rules 1980 laga opor te training loise. Etu program pra pasta RD Block, Kiphire, Pungro, Longmatra, Sitimi aro Khonsa laga VCC aro VDP cover kuribole koshish kurishe. DRDA Kiphire laga Deputy Project Officer K Anandla Jamir pra program ke chair kurishe. Dr. Kedise Pucho, Principal ETC, PEC, SIRD, Nagaland pra kotha kuria homoi block leaders khan ke taikhan laga manu khan taikhan opor te bishi akha rakhi ase koi kena hosa aro mon di kena manu aro bosti nimite kam kuribole encourage kurishe. Blocks khan pra bosti manu aro sorkar laga mojite bridge ase koi kena age ja laga rasta taikhan laga hat te ase kuishe. Tate bi apuni khan laga guideline di kena ase. To etu laga paratop to etu hisab te jabo lage. Nohoi kena guideline te ase hoile bi etu laga hisab na jai kena tera teri jaise koile etu apuni piche te gita pabo. Kila mane government etia tu moikhan laga act dia tu sob bi etu hisab te jabo lage ase. To chairman bi hobo pare, secretary bi hobo pare, VDP secretary hobo pare. Etu laga hisab na jai kena nije khushi khushi ja thakise hoile tu piche te apuni phasibo. Etu ase de, etu karne village council chairman aru VDP secretary tu moikhan laga village te, Nagaland village te, tai duijon hi sobse etu moikhan laga development laga opor te takhan laga hat te ase. Bhal manu thakise koile tu development tu bhal kurina moikhan laga bosti tu develop kuribo. Apuni khan aji para training bhal kuri loi kena paratop tu kinika hobo lage etu tu bhal kuri nije bosti ke cholabo lage de. Power tu tumi khan laga hat te ase, village council chairman tumi laga hat te ase. VDP secretary tumi development tu tumi laga hat te ase. Hoile bi power apuni duijon chairman aru VDP secretary duijon dia tu khushi khushi kuribi karne dia nohoi de. Tumi khan bosti laga represent kuri ase. To ene achanak para ahi kena village council kura nai to, VDP secretary kura nai to. Bosti manu khan hi tumi ke select kurise.